Herkese merhabalar. Bu videomuzda öksürme eğitiminden ve huffing'den bahsedeceğiz. Öncelikle öksürme eğitimiyle başlayalım. Burada hastamızı oturma pozisyonuna aldık. Şimdi ben burada hastamdan derin bir nefes almasını istiyorum. Derin nefesimizi alalım. Al nefesini. Al, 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 al. Öne eğil şimdi. Eğil öne. Öksür. Bu şekilde tekrar yapalım. Derince burnunla nefesini alıyorsun. Öne eğilelim şimdi. Öksürelim. Şimdi hastamızın eğer ki ensizyon yeri varsa abdominal bölgesinde bu bölgeyi bir yastıkla destekleyebiliriz. Gösterelim onu da. Hastamızın abdominal bölgesine yastığımızı koyuyoruz. Tutabilirsin yastığı elinle. Bu şekilde destekledikten sonra tekrar derin bir nefes alalım. Burnumuzdan. Aldık nefesimizi. Öne eğilelim şimdi. Öksürelim. Tekrar yapalım. Al nefesini burnundan. Eğil öne. Öksür. Bu şekilde eğitimimizi veriyoruz hastamıza. Şimdi de huffing eğitimimizden bahsedelim. Burada hastamızı yine az önceki gibi oturma pozisyonuna aldık. Şimdi ben burada hastamdan yine derin bir nefes almasını istiyorum. Alalım nefesimizi burnumuzdan derin bir şekilde. Öne inelim. Ağzımız açık bir şekilde nefesimizi verelim. Tekrar yapalım. Al nefesini burnundan. Öne eğil. Ver nefesini. Buradaki tek fark öksürme kapalı glotise karşı yapılırken huffing eğitimi de açık glotise karşı yapılıyor.